Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani seawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Muluzani seawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdali Yafikanso nthawi ija imene timakhala tikuphunzira zokhudza banja. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies kuchokera ku Lilongwe ku Mitundu. Nkhani ya banja takhala tikuphunzira panopa pafupifupi ndi wiki yathu kapena sabata yathu ya namba 14 kapena ndi phunziro lathu la namba 14 limene tikhale tikuona zokhudza banja. Taona chiyambi cha banja, taona mmene Mulungu anakonzera kuti banja lini lokhalira, komanso taona udindo wa wina aliyense, mwamuna, mkazi. Tsopano pano tikulowa pa udindo kapena mgawo lokhudza ana. Tikakamba zokhudza ana, tichinthu chinanso chimene chimakhudza mabanja ambiri. Ena chimakhudza mabwino, ena mwina chimakhudza mosakhala bwino. Koma tikati tione banja ndi kuona ana, pali kusiyana. Banja likozokhala banja popanda ana, likokhala banja labwino, banja loyenera pamaso pa Mulungu. Nthawi zina palinso mabanja ena amatokhala ndi ana, kukhalanso banja labwino, banjanso loyenera pamaso pa Mulungu. Koma poyamba tiyenera ndithu kudziwa kuti banja ndi pangano limene limakhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi, ndipo awiriwa amakhala thupi limodzi. Adamu ndi Hava anali munda muja mwamuna ndi mkazi, ndipo linali banja ngakhale panalibepo ana. Thupi limakhala limodzi popeza mwamuna ndi mkazi apanga mgwirizano kapena pangano, osati chifukwa kuti pali ana. Nthawi zina timamva anthu ena amanena kuti ine ndikungokhaliratu pa banja pano chifukwa cha ana, koma ine ndi amuna anga kapena ndi akazi anga, banja linatha kalekale. Ndikuti sakumvetsa bwino kuti banja ndi chani. Banja limakhala banja chifukwa kuti mwamuna ndi mkazi ali pa pangano. Nthawi zina pali anthu ena amati, ndikungopita pamene chifukwa cha anawo basi, koma iye mwamuna amene uja iye oyipa, mkazi amene uja iye ndi oyipa kwambiri. Koma tizindikire kuti banja Mulungu analiyika kuti pakhale mwamuna ndi mkazi. Zitsanzo zonse zimene tikuzipeza m'Baibulo akati anthu akwatirana, anthu ali pa banja, pamakhala kuti pali mwamuna ndi mkazi. Umo ndi mmene Mulungu amalawikira kuti banja lithe kukhalira. Ndi chifuniro cha Mulungu kuti banja likhalepo, ndi chifunironso cha munthu kuti aone kuti nthawi ino ndi yoyenera kuti ndikhoza kukwatira kapena ndikhoza kukwatira. Pa buku la Masalimo 127, buku limeneli la Masalimo, mlembi analembapo chinthu chofunikiranso kwambiri. Masalimo 127, ndipo tiyambe kuona pa vesi yake ya 3. Buku limene la Masalimo 127 verse 3 akunena kuti, taonani, ana ndiwo cholandira cha kwa Yehova, chipatso cha mimba ndicho mphotho yache. Mlembi wa buku limeneli la Masalimo anatchula chinthu chofunikira kwambiri apa. Akunena kuti ana ndiwo cholandira cha kwa Yehova, kapena ndi chipatso cha mimba ndicho mphoto yake, kapena ana ndi mphoto. Chimene afuna kunena, afuna kunena kuti chani? Afuna atiuze kunena kuti banja limatokhala banja chifukwa cha mwamuna ndi mkazi, koma kuti mukakhale ndi ana ndi mphatso kapena ndi mphoto imene Yehova amapereka. Inde pa umunthu timanena kuti mwana uyu bambo ake ndi awa, mwana uyu mayi ake ndi awa. Komanso mwina pa umunthu anthu amatha kuchita kupanga chiganizo chonena kuti ah, koma ife tifuna tikhale ndi ana awiri, ife tifuna tikhale ndi ana 4, ife tifuna tikhale ndi ana 6. Anthu awiri amatha kupanga chiganizo chimenecho. Koma ngakhale anthu mupanga chiganizo chimenecho, Baibulo akuti mudziwe kuti inuyo mukhale ndi ana 4 si chifukwa cha inu, koma ndi chifukwa cha Yehova. Yehova amatipatsa ife ana, Yehova akhoza osatipatsa ife ana. Kotero zikutanthauza kunena kuti pokhala ndi mphoto, ena akhoza kulandira komanso ena akhoza osalandira. Ndi nthawi zina anthu amakhala kakasi, mwina tikhoza kugwiritsa ntchito mawu amenewo, akapeza kuti akwatira, akhala pa banja, zaka zikupita, koma alibe mphatso ya mwana. Ndiye mwina ena amambo kuti vuto ndiwe mamunawe, ah, vuto ndiwe mkaziwe. Koma tikumbukire kuti Mulungu akunena kuti amapereka ana ndi iye, ndi mphoto ya Mulungu. Mulungu ndi amene amatipatsa. Ndiye ifeyo tizindikire ndithu kunena kuti tikhale ndi ana watipatsa ndi Mulungu. Ndiye zikutipatsa ife chithunzi chonena kuti Mulunguyo watidalira ife kuti tisamale anawo, kapena Mulungu watidalira ife kuti tisamale mphatso yake. Nthawi zina zimakhala zomvetsa chisoni ukapeza kuti anthu ali ndi ana koma ana sakuwasamala, ali ndi ana koma ana osapangirapo china chilichonse. Ndiye kuti timakhala ngati tikunena kuti Mulungu anatipatsa ife mphatso, koma ife tasankha kusayigwiritsa ntchito bwino mphatso yathu. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tiziganizire, chifukwa mphatso ya mwana imachokera kwa Mulungu. Mulungu ndi amene amatipatsa mphatso imeneyo. Ndiye nthawi zina munthu amafunsa kuti kodi ana nanga ndi ngofunikira bwanji? Mulungu watipatsa ndi anawo ngofunikira bwanji? Nthawi zina anthu amafunsa mafunso amenewo. Tisayiwale kunena kuti iyi ndi mphatso. Mulungu akamapereka mphatso amadziwa kuti iyi ikathandizira awo apa, iyi ikathandizira awo apa, iyi ndiyofunika motere. Mphatso ya Mulungu imakhala yabwino nthawi zonse. Ena timadziwa ndithu amadandaula akapatsidwa mphatso, mwina ena ya mwana wamkazi kapena ana akazi okhaokha. Ena amatopatsidwa mphatso ya ana amuna okhaokha. Nthawi zina anthu amati, ah, koma ine ndiye sizili bwino, ndingobereka ana amuna okhaokha. Ah, ine sizili bwino, ndingobereka ana akazi okhaokha. Ndiye kuti tikunena kuti Mulungu atipatsa mphatso yolakwika. Tisayiwale pokhala mphatso Mulungu amadziwa yoyenera kwa ife. Nangati Mulungu akudziwa yoyenera, ife tikanene kuti zolakwika? Ndiye tikunena kuti Mulungu sakudziwa zoyenera pa moyo wathu? Mphatso ya ana imachokera ndithu kwa Mulungu. Anthu akakwatirana amafunitsitsa ndithu kuti akhale ndi ana, koma monga mmene taonera, si tonse amene tingakhale ndi ana. Ndipo ena amangofuna kukhala ndi ana popeza kuti kufuna kuthawa chitonzo, eti tinganene kugwiritsa ntchito mwina mawu amene, pofuna kuthawa chitonzo chomwe chilipo kuchokera kwa ena. Kwa anthu ena amatha kukhala ndi chitonzo kuti awa osabereka aja, aja awa chakuti, aja awa anatere anagwa mu mpapaya, aja ndicho. Pamakhala zichewa zambiri zimene mwina nthawi zina anthu akakwatira amati zingavute zingatani, basi tiyenera kukhala ndi mwana ndithu, tiyenera kukhala ndi mwana ndithu. Ndiye mwina nthawi zina zimachitika mwana sakubwera mmene ife timaganizira, ndiye kenako timayamba kukhala ndi nkhawa, timayamba kudandaula, koma timayiwala kuti Mulungu ndi amene amatipatsa ife mphatso ya ana. Ana ndi chuma. Munthu ukamakula umayenera kuthandizidwa ngati makolo. Tikaona pa buku la Genesis chapter 27 pa vesi yake ya 1 mpaka vesi yake ya 4, timapezapo m'buku limene la Genesis chapter 27 nkhani ina imenenso ambiri nthawi zina anthu ake timadziwa bwino, nkhani ya Yakobo, Esau komanso Isake. Ndiye tipezapo kunena kuti panali nthawi ina imene tingaphunzireponso phunziro lalikulu kwambiri pamene zinachitika pakati pa anthu amenewa. Pa Genesis chapter 27 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 4 akunena kuti, ndipo panali atakalamba Isaki, ndi maso ache anali akhungu losaona nalo. Anamuyitana Esau mwana wace wamwamuna wamkulu, nati kwa iye, mwana wanga. Ndipo anati kwa iye, ndine pano. Ndipo anati, taonatu ndakalamba, sindidziwa tsiku lakufa kwanga. Tsopano tengatu zida zako ndi phodo lako ndi uta wako, numuke kuthengo kukandisakira ine nyama, nundikozere ine chakudya chochokera chonga chomwe ndichikonda ine, nudze nacho kwa ine kuti ndidzadye, kuti moyo wanga ukadalitse iwe ndisanafe. Apa tikupezapo nkhani ya munthu wina Isaki, amene anali ndi mwana wake Esau. Ndakunena kuti tsiku lina Isaki amene atakalamba anamuyitana Esau mwana wake wamuna wamkulu. Esau uja atabwera akunena kuti bambo ake aja Isaki anati, taona ndakalamba, ndakula, sindikuona, koma masiku anga akufa otayandikira, ngakhale zoti ndililiti. Ndanamuwuza kunena kuti chimene ndikufuna iweyo ndichitire ndichi, mwana wanga, unyamuke utenge zida zako upite uko ukasake ukandiphere chinyama udzandiphikire ndidzadye zimene ndimakonda zija. Ndiye kuti tikuona kufunikira kwa ana kuja ngati uli ndi kuthekera kuti uli nawo. Pamene makolo akukula, ana ali ndi udindo othandizira makolo awo. Uyu anakakhala kunena kuti mwina sizinali mmene zililimu, kapena sanali okalamba, anali anakali ndi mphamvu, komanso mwina alibe ana, anakanyamuka kupita ukapangizipangira yekha. Ndapa kutiuza ndithu kunena kuti Mulungu akatidalitsa, Mulungu akatipatsa ana, tili ndi udindo wasamalira anawo, ndipo ana awonso akakula chifukwa amadzatithandizanso ife tomwe. Ndikuti ndi mdalitso wabwino kwambiri, ife tasamalira, nawonso adzatisamalira ife. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti anawa anali othandizira makolo awo. Tikamawerenga nkhani chabe zoti anapitadi anakapangadi zinthu zoyenera zimene amayenera kuti apangire, ngakhale nkhani chene zasinthako pang'ono, ena anadzalowerapo kuitembenuza pang'ono, komabe mwana ndi wofunikira motero. Tikabwera Chipangano Chatsopano, buku la Mateyu, Mateyu chapter chake cha 21 pa vesi yake ya 28, timapezapo nkhani ya munthu wina amene anali ndi anaso. Ndipo munthu ameneyi chimene anachita, anayitana ana ake kuti athe kuwatuma. Pa Mateyu chapter 21 vesi yake ya 28 akunena kuti, nanga mutani? Munthu anali nawo ana awiri, nadza iye kwa oyamba nati, mwanawe, kagwire lero ntchito ku munda wampesa. Nkhani iyo imapitirira. Akuti panali munthu wina amene ali ndi ana amuna awiri. Ndati adapita kwa mwana wake woyamba kukamuwuza kuti, mwanawe, ndifuna ukupite ku munda wanga wampesa kuja. Mwina masiku ano munthu ukuza kuti, mwana wanga, ndifuna upite ku munda wanga wachimanga, kaya wa soya, kaya wa mtedza, ndifuna upite umeneko ukandilimire. Ndekhale ndimapeza kuti anavomera kuti apita, koma sanapite. Atamuwuza wina uja anakana, ndipo anapezeka kuti anakana, koma anapita pambuyo pake. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti anawa ndi mphatso yabwino imene Mulungu akatipatsa, timenera kuti tichite mmene tingayesetsere kuti tisamale mphatso imene, chifukwa ikatikayisamala bwino imadzatisamalaso ife tomwe. Ndiye tikuona ndithu kuti Baibulo likutsimikiza ndithu kunena kuti amene ali ndi mphatso ya ana, amene anadalitsidwa, ali ndi udindo wakulu. Ana athu akamakula, nthawi zambiri amene ali ndi ana amasangalala, "Ii, mwana wanga akukula. Ah, mwana wanga pompano ndiyamba mutuma ukagula mchere, ndiyamba mutuma akapange chakuti," kapena, "Ii, mwana wanga pano wakula, ndikumutuma atu pano tsopano." Ndiye kuti ukuona ndithu zina zimene unakapanga wekha zikusintha, wayamba kutuma mwana tsopano. Ndiye ngati banja labala ana ndipo anawo akuchita zinthu zoyenerera, mwakuza moyenerera, akuthandiza makolo awo, akuopa Mulungu, amakhala dalitso waukulu. Koma tsopano nthawi zina zimachitika ana aja usandukanso chipsinjo kwa makolo, ndipo ana aja amasanduka kukhala osafunikira kwa ena. Kuti mukafunse kuti muli ndi ana angati, "Ani ndi ana 4." "Iya, koma ndiye munadalitsika." "Ii, ine ndadalitsika ana 4 ndipo amandizunza, nkanadziwa sinkanakhalanso ndi ana ine." Ndiye tikuona kuti chimene Mulungu anachikoza kuti ndi mdalitso, kwa ena si mdalitso, chifukwa cha mmene anawo akhalira, chifukwa cha mmene anawo akuchitira zinthu. Ndiye komabe Baibulo likutiuza kuti ana angakhala abwino amakhala mphatso yabwino. Akakhalanso kuti sakuchita zinthu zoyenera, amadzasanduka chipsinjo chachikulu. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti Mulungu anakonza kuti zitero. Tikabwera buku la Deuteronomo, timapezamo nthawi ina imene inachitika pakati pa ana a Israeli. Ana a Israeli anali mtundu umene, kapena ndi mtundu umene timauwerenga kwambiri m'buku lathu lopatulika. Buku la Deuteronomy chapter 21 pa verse yake 18, 19 komanso verse yake 21, timapezamo nkhani ina imene ifenso tingayiphunzirepo masiku ano yokhudza ana. Verse 18 akunena kuti munthu akakhala naye mwana wamwamuna wopulukira. Kupulukira ndiye kuti ndi wosamva, wongopanga zinthu zoononga, wopanda khalidwe, ndi wopikisana naye, wosamvera mawu a atate wace kapena mawu a mayi ace, wosamumvera angakhale atamlanga. Ndakuti munthu ali ndi mwana wamuna amene sakumvera mayi ake, sakumvera bambo ake, mwana wosamva, ati ngakhale mwamulangiza kakutani, koma mwana wosamva. Verse 19, Azingwira atate wace ndi amayi wace, ndi kutulukira naye kwa akulu a mudzi wace ndi ku chipata cha malo ace. Ndipo anene kwa akulu a mudzi mwace, mwana wathu wamwamuna uyu ngopulukira, ndi wopikisana nafe, wosamvera mawu athu, ndiye womwazamwaza ndi woledzera. Pamenepo amuna onse a mudzi wace amponye miyala kuti afe. Chotero muchotse choyipa pakati panu, ndipo Israeli yonse adzamva nadzaopa. Apa kupereka chitsanzo kuti zikhoza kuchitika kuti anthu muli ndi ana, ndi mwanayo ngosamva. Makolo ake omulangiza, amayi ake omulangiza, bambo ake omulangiza, koma mwana osamva. Ndi akunena kuti mwakakhala mwana amene mumtenge, mupite naye kwa akuluakulu, Israeli yense adzamugenda amene afe ifeni mwana osamva. Koma atchulapo zinthu zifukwa zimene ziyenera kuchitikira moteromo. Munthu kumati, izi ziyenera kuchitika ife chani? Anatchulapo zifukwa. Choyamba akunena kuti mwana amayenera kukhala thandizo la makolo ake. Akalephera ntchito yake, ndiye kuti phindu lake limakhala losadziwika. Mwana uja amene kuti amvere makolo, akhale thandizo la makolo, koma mwana ayi sakumvera. Ndiye kuti ngati sakumvera apikisana nanu, mwene kuti si mwana woyenera. Chachiwiri akunena kuti palinso chifukwa chonena kuti mwanayo akumwaza chuma, atchulapo choncho zokumwaza chuma. Pali anthu ena amene anayesetsa kugwira ntchito, kupanga bizinesi, kutani, ndi kupeza chuma, koma ana awo akumwaza, kugulitsa, akumwera mowa, kutani kuno. Ndakuti ngati muli ndi mwana wachoncho, amauza ana a Israeli, ngati pali mwana wachoncho, mwana wononga ameneyo, ana a Israeli amene ukamugenda chifukwa akumwaza chuma. Mwana ndi wofunika ngati akwaniritsa udindo wake, koma akaphonya udindo wake amakhala chipsinjo, amakhalanso chipsinjo chachikulu. Ndiye chimene afuna kunena ndi chonena kuti ana a Israeli anawapatsa lamulo limeneli. Zimatha kuchitika nthawi zina anthu alibe ana koma ali ndi chuma, ndikuti cholinga chokhalira ndi mwana nchakuti ukamakula mwana wako adzakuthandize. Anthu akhoza kukhala opanda ana koma ali ndi kuthekera kuti ali ndi chuma, ndati chuma chimenechi ndicho chidzathandize sewo aja akakula. Ndiye chifukwa pano kuti munthu uli ndi mwana, mwanayonso akusakaza chuma chimene chidzakuthandizenso. Ndiye kuti mwanayo ndiye satithandiza chifukwa iye amene okhala thandizo lathu, komanso chumacho amene okhala thandizo lathu, koma mwanayi sakukhala thandizo lathu, komanso chuma akuononganso. Ndakunena kuti ana a Israeli anawapatsa lamulo. Sizingakhale choncho masiku ano chifukwa munatenga mwana wanu ukapita pena pake mugenda akumangana apolisi. Koma kwambiri chimene tikuphunzirapo nchonena kuti chani? Tikuphunzira kunena kuti ngati banja lili ndi mwana, mwana uja amene udzathandiza makolo. Ngati banja lilibe mwana koma ali ndi chuma, nditi chuma chawo chija chidzathandiza iwowo. Cholinga chake chokhalira nawo ndi anawo ndi chani? Kuti chidzathandize inu. Mwana sangakhale amenepo mwana wononga, kuononganso chuma, ndiye kuti mwana uja asanduka chipsinjo. Ndakutiuza kunena kuti ana a Israeli anawuza zimenezo, zimene sizingapange apply kwa ife lero, koma pali phunziro lalikulu. Ndazina anthu ena amanena kuti, ine ndilibe mwana, ine, ndilibe chakuti, Mulungu sanatere, ine sanatere. Koma apa kutipatsa chitsanzo chonena kuti pamene tikukula, ngati tili ndi katundu amene angatithandizire ife, tinenoyamikanso fa katundu ameneyo adzapanganso zinthu zina zimene mwina tinakhala tili ndi mwana anakatipangira. Ndakutiuza ndithu kunena kuti ana ndi mphatso ya Mulungu imene amayenera atithandizire ife, Komanso agwire ntchito yoyenerera. Ndiye taona ndithu kuti Baibulo likutsimikiza ndithu kuti ana ndi mphatso. Taona zimene Mulungu amachita, taona kufunikira, koma timalizenso ndi kuona kunena kuti pofuna kutsimikiza pafundo yoti ndi mphatso yochoka kwa Mulungu ndithu, nthawi zina anthu timaona ngati kuti ndi chinthu choti ifeyo pokhala anthu ndi zonsezo zimasiyidwa m'manja mwathu, koma sizili choncho. Kuti munthu akakhale ndiye mwana kapena ana, sizili m'manja mwa inu ndi kapena m'manja mwa ine ndekha, zili m'manja mwa Mulungu. Tionapo zitsanzo zitatu zimene timalize nazo, zimene zitithandize ife kumvetsetsa ndithu kuti kukhala ndi mwana ndi mphatso yayikulu. Alipo anthu ena amene amaona kuti, "Aa, ine ndili ndi chuma, ine ndili ndi zakuti, ndikozomampanganso zimene ndikufuna." Koma Mulungu sanazikonze choncho. Tendoneni zitsanzo zitatu izi zimene tiphunzirepo. Tiyambe kuona buku la Genesis, chapter chake cha 30, pa vesi yake ya 1 and 2. Tipezapo nkhani ya Rakele. Pa Genesis chapter 30 verse 1 ndi 2 akunena kuti, pamene Rakele anaona kuti sanambalira Yakobo ana, Rakele anamchitira mkulu wake nsanje, nati kwa Yakobo, "Ndipatse ana, ndingafe." Akuti Rakele amadandaula kwa Yakobo kuti, "Ndifuna ndipatse ana, ine ndingafe, kani ndingafe opanda ana ine." Ndi dandaulo limenenso nthawi zambiri atunso timadandaula masiku ano kuti, "Ah, bwanji, bwanji zili chonchi? Inenso zingatere bwanji, zingatere?" Ah. Pa vesi yake ya 2, ndipo Yakobo anapsa mtima ndi Rakele, nati, "Kodi ine ndikhala m'malo mwa m'malo a Mulungu, amene akukaniza iwe zipatso za m'mimba?" Rakele anadandaula kwa Yakobo kuti, "Ah, bwanji iwe sukundipatsana? Bwanji sizutere?" Nde Yakobo ati anapsa mtima kuti, Kodi iwe, ineyo ufuna ndilowe m'malo mwa Mulungu?" Pena ukati muone nkhani, mkozolo kuti mkazi amadandaula moona mwamuna wake, koma mwamuna akunena kuti, "Usaone ngati ndinetu amene ndimapereka anawo, amapereka ana ndi Mulungu." Tonsefe titakhala ndi maganizo otere, muona ngati ziko zotani? Nthawi zina anthu ena amanoti, "Ah, popeza pano pasiti ubereka, nde mmene zikhalemo tikatenge fisi ukoko." Tikuiwala kuti tikhale ndi ana ndi mphatso ya Mulungu. Ndi apa akutiuza Yakobo, akunena kuti, Usapsere mtima ine, usatere, tiona undipyetsanso mtima. Sudziwa kuti Mulungu ndi amene apereka ana?" Tonse titakhala ndi chithunzithunzi chimenechi, kumvetsetsa ndithu kuti mphatso imachokera kwa Mulungu, mavuto ena pabanja pathu akhozochoka. Ena tikuyesa njira zambiri: apitani kwa sing'anga akuti wakuti, apitani kwa aprofeti akuti uku, a uku zimakatere, ena apitani uku. Chimene tikuphonya ndi chani? Toyiwala kuti mphatso imene imachoka kwa Mulungu. Ndi chitsanzo choyamba chikutsimikiza ndithu kuti tikakamba za ana, si mamunayi, si mkaziyi, koma ndi Mulungu. Ndipo popeza ndi mphatso, tikumbukire kuti sitonsenso amene tingalandire mphatso imeneyi. Ena alandira ndithu, ena sangalandire. Popereka ndi ndani? Ndi Mulungu. Chitsanzo chachiwiri chimene chingatitsimikizirenso fundo imeneyi ndi chimene timachiona buku la 1 Samuel. Pa 1 Samuel timapezapo nkhani ya Samuel. Mu buku limene lili timapezapo nkhani imeneyi imene ingatithandizirenso ife kutsimikiza ndithu kuti ana ndi mphatso yochoka kwa Mulungu. Pa 1 Samuel chapter chake cha 1, kumapetopeto kwa chapter chimenechi, verse yake ya chapter chimenechi chichi, ku verse yake ya 27 ndi verse yake ya 28, 1 Samuel chapter 1 verse 27, verse yake ya 28, ananena kuti, "Ndinampempha mwanayu, ndipo Yehova anandipatsa chopempha changa. Ndinachipempha kwa iye. Chifukwa chache inenso ndinampereka kwa Yehova masiku ake onse ya moyo wace operekedwa kwa Yehova." Ndipo analambira Yehova pomwepo. Umu timapezapo nkhani ya mzimayi wina, Hana, amene amafuna ana koma zimavuta. Anali pabanja, zimavuta. Ndi pamene zimavuta choncho, akuti mkazi amene amapemphera kwa Mulungu tsiku ndi tsiku. Ndapa tikupeza kuti mayi akuyankhula kuti inetu zimene ndinapempha kwa Mulungu, Yehova anandipatsa mwana. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti amapereka ndi Yehova. Taona buku la Genesis, taonanso buku la Samuel. Kuti abwere Samuel, anapereka ndi Yehova. Ndiye tidziwe kunena kuti zonsezi zimachoka kwa Yehova. Chitsanzo chathu chomaliza chimene tingachionenso, tibwereranso buku limene la Genesis, chapter chake cha 17, pa verse yake ya 15 ndi 16. Genesis chapter 17 verse 15 ndi 16 akunena kuti, "Ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, koma Sarai mkazi wako udzatcha dzina lake Sarai, koma dzina lache ndi Sara. Ndipo ndidzamdalitsa iye, ndiponso ndidzakupatsa iwe mwana wamwamuna wobadwa mwa iye. Inde, ndidzamdalitsa iye, ndipo adzakhala amache ya mitundu." Mulungu akumuwuza Abrahamu kuti mkazi wako ndidzapatsa mwana wamwamuna. Mulungu akunena choncho. Sara anakhala nthawi yayitali osabereka, koma Mulungu akuti ndidzampatsa mwana wamwamuna. Ndiye tikaona zitsanzo zitatu zimene zimwe zitsanzo zambiri zimene tingazipeze m'Baibulo, tikupeza ndithu fundo yonena kuti ana amapereka ndi Mulungu. Tikalandira, tithokozeni. Tikapanda kukhala nawo, tiyamikeninso kwa Mulungu, timpempheni Mulungu, chifukwa Mulungu akudziwa choyenera pa moyo wathu. Tisayiwala kuti ndi mphoto. Pa Masalimo 127 verse 3 akuti ndi mphoto, ndi gift. Mulungu ndi amene amapereka mphatso imeneyo. Mukhoza kukhala kuti mukumana ndi zovuta zambiri. Mwina nanunso munakakonda munakakhala ndi mwana, mwina munakakonda munakakhala ndi ana, koma chachikulu chimene muzindikire chiyani? Amapereka ndi Mulungu. Kodi Mulungu munamuwuzako za mavuto anu, kapena muthamangira kupita kwa sing'anga, kapena muthamangira kuti akuti anakulodzani, muthamangira kuti anatere? Mukuphonya munthu amene angakuthandizeni, amene ali Mulungu. Mulungu ndi amene amapereka. Taona zitsanzo zabwino zimene tikuzipeza. Amapereka kuti chifukwa chake nchani? Adzatithandizire ife. Koma ngati sitingakhale nawo, Mulungunso akunena kuti chani? Ngati tili ndi zinthu, zinthu zimenezo zidzatithandiziranso ifenso. Ngati Mulungu sanasiyebe kuti akaya kukhala ndi ana, akasokhala ndi ana, koma anaperekabe njira kuti ngati muli ndi ana adzakuthandizeni, ngati muli ndi zinthu, zinthu zanu zomwezo zidzatha kuthandizani soni ino nomwe. Izi ndi mmene Mulungu anazikonzera pokudzana. Ngati tili ndi ana, tisamaleni mphatso ya Mulungu. Mulungu anangotipatsa kutisungiza ife, tisamaleni. Izi zimene timafuna tiphunzire pa tsiku lathu la lero, pamene timaphunzira pa phunziro lathu lokhudza banja, zokhudza ana, kuti ana ndi mphatso ya kwa Mulungu. Munali ndi ine pa tsiku la lero, Vijero Gondwe. Tikumbukire program imene nambala ipatsira ndali Lilongwe School of Biblical Studies. Koma mwina tili ndi funso amene ndimanga, tikhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi, 0 766 018. Mukhoza kupeza phunziro ili komanso maphunziro ena pa tsamba lathu la pa YouTube, kuyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies. Mudzatha kupeza maphunziro ili komanso ambiri amene adzapitiriza kukuzani moyo wanu wauzimu. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu, mzimu wakuyera, mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu, mzimu wakuyera, mdaliso mpasetu. Muluzani siyawa atate leloli. Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo. Muluzani siyawa atate leloli. Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo. Awiri aimamu.